Kemudian pasal berikutnya pada menyatakan keluar nyawa daripada badan. Nah, bene pasal seselanjut niki yaq tehikayatan berembe perjalanan roh nyawe pelungguh tetiang niki, wektun saq sugul langan dalem awak niki. Dan tersebut di dalam hadis Nabi, apabila jatuh hamba di dalam nazak, yakni hampir mati. Sampun bebase Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi bilang sopoq panjak Allah Ta'ala nike dalem keadaan nazak, makne nazak nike waktu saq tecabut nyawe niki, pun napi saq terjadi eleq saat nike? Dan masuk atas empat orang malaikat, maka berkata yang pertama, "Assalamualaikum, hai hamba Allah." Napi bila sopoq panjak Allah Ta'ala nike dalem keadaan sakaratul maut, nah, saq terjadi eleq panjak Allah Ta'ala nike lisan niki ie kelu ndeq tao sebut napi-napi, nggih. Nah, niki ruen keagungan kalimah la ilaha illallah, nggih. Ndeq maraq eleq dalem kalimah la ilaha illallah niki huruf syafatain, teparan. Saq harus ndeq bedait jimer bawaq dait jimer atas, buke tao bace. Timaq ndeq bedait jimer bawaq kance jimer atas, ie tao tebace la ilaha illallah. Nah, niki kan napaq bedait jimer bawaq kance jimer atas. Tao tebace la ilaha illallah. Nah, niki ruen keagungan kalimah la ilaha illallah niki. Sengaq niki yang terjadi lemaq eleq saat saq sakaratul maut nike. Nah, beleq saat saq sakaratul maut nike, berembe pun kelueq semeton jari saq kerumpun, saq keribut, ndeq naraq muq serioq, ndeq naraq muq tedengah. Persis eleq waktu nike ibarat pelungguh tetiang saq tidem, buq ngimpi. Buq napi saq terjadi pertame kali leq dalem saq tidem buq ngimpi nike. Nah, saq serminan siq roh nyawe saq nike laloq sekarat nike adalah dateng sopoq malaekat. Timaq tunggu awak siq pelungguh tetiang nike tepeleq malaekat saq dateng. Laguq nyawe keluarge saq sekarat nike jaq serminan serioq malaekat saq dateng nike. Dateng malaekat pertame ucapan, "Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Aku saq teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari urus bagian rezeki." Kemudian aku tuntut daripada masyrik dan maghrib, maka aku tiada dapat bagimu. Hingga sampai sekarang ini. Nah, niki basen saq pertame malaekat saq dateng ojok panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. "Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Aku malaekat saq teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq bagian urusan rezeki kamu. Buyet tutuq bongkok, tutuq loaq, eleq masyrik sampai magrib. Lain kelalo peperan rezeki, laguq ndeq naraq muq kemauq, arti ndeq tapaq iaq mati lamun masih rezeki." Untuk lebih meyakinkan araq sopoq kisah. Niki kisah nyate. Araq sopoq sahabat, nggih, ie tame eleq ICU wah koma, nggih. Sahabat niki batur tiang ie becerite, tame eleq ICU wah koma. Nah, buq tetakdiran sadar semendaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq saat saq sadar nike, ie pun pete anak. Aku mele laloq gamaq anak, gamaq dait gede isiq es krim rase. Nah, ie pun beketuan ojok dokter. Kanggo ndeq keluaran es krim. Yo kanggo, rase dokter belian ngaloh kanggo. Yen selesai keluaran es krim nike, buq langsung titik, entah koma titik. Meninggal, mati. Nah, niki ruen lamun mule masih rezeki, timaq wah koma, timaq wah tame ICU, tekican sadar siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq nikmati rezeki saq terakhir. Malik araq sopoq kisah leq dalem kitab. Araq sopoq ulama oleq sembahyang berjamaah langan masjid, nggih. Bujeneng jaoqan langan, lampaq oleq ndeq lampaq langan, saq biase langan oleq. Kemudian dengah dengan begoaq, "Tolong, tolong, tolong," isiq dengan begoaq nike, pete mbe taoq saq begoaq. Mare-mare leq dalem bun taoq diterik. Nah, ie lah bun bantu siq ulama nike taekan langan dalem bun nike. Demen wah taek langan bun nike, bu ie unin saq teriq nike, mulai laloq nginem, ende ngaiq selomer, ende ngaiq selomer. Tepiteran lah ngaiq selomer, tebeng nginem, ie nengkah nginem beketuan ulama nike. Berembe jantang baruq semeton bun sampe teriq. Nganjeng bu nindeang. Bu ie pelih tadah nindeang, bu ie teriq tetu jari bayu. Nah, bu peneriq saq kedue nike bu mati. Nah, niki mun timaq wah teriq tebun, ie masih jatah rezekin karing selomer aiq, ndeq mati. Tekican idup juluq siq Allah Taala, yaq bean rezekin nike ie pun mati. Angkaq ndeq tebau gupuh lamun urusan rezeki jani. Pokok masih umur, ie masih wah rezeki. Nah, araq nike. Nah, niki saq pertame, malaekat saq dateng pertame, saq tetugesan isiq Allah Subhanahu wa Taala, saq jari urus rezeki. Nah, bu saq kedue. Kemudian masuk malaikat yang kedua, maka berkata, "Ya, assalamualaikum, hai hamba Allah." Nah, kemudian demen wah lumbar malaekat saq pertame baruq nike lagi, malik dateng malaekat saq kedue, ie ucapan, "Assalamualaikum, wahai hamba Allah." Akulah malaikat yang diwakilkan dengan minum engkau daripada air dan lainnya. Aku tuntut pada masyrik dan maghrib, maka tiada kudapat bagimu. Satu minuman daripada airnya. Nah, niki saq kedue saq terjadi leq saat sekarat. Dateng malaekat saq kedue saq tetugesan siq Allah Subhanahu wa Taala saq jari tukang urus aiq inem, nggih. Ie tutuq masyrik magrib, peniwaqan jelo sampe penyerepan jelo leq tepiteran aiq, laguq setitik-titik waq beq, waq seru aiq, nggih. Ie base malaekat saq jari tukang urus aiq nike, bu sehingge ndeq naraq kene tetimaq piaq teidepan sengaq seru jatah nike wah beq, maraq nike. Kemudian masuk malaikat yang ketiga, maka berkata, "Ya, assalamualaikum, hai hamba Allah. Nah, bu tame malik malaekat saq ketelu ojok panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Akulah yang diwakilkan dengan napas engkau, aku tuntut pada masyrik dan maghrib, maka tiada kudapat akan satu napas daripada segala napas engkau. Nah, basen malaekat saq ketelu nike, tiang malaekat saq teutus isiq Allah Subhanahu wa Taala saq jari urus bagian napas. Laguq tutuq bongkor, tutuq loaq, masyrik magrib, leq jaq peteran napas, wah tutuq, ndeq naraq sisen mane-mane sekediq. Kemudian masuk malaikat yang kuat, maka berkata, "Ya, assalamualaikum, hai hamba Allah." Nah, kemudian tame malaekat saq keempat bebase tipaq mayit, tipaq hamba Allah saq nike laloq sekarat nike, "Assalamualaikum, wahai hamba Allah." Akulah malaikat yang diwakilkan dengan ajal engkau, aku tuntut pada masyrik dan maghrib, maka tiada kudapat bagimu Assalamualaikum, wahai hamba Allah, ie basen malaekat saq keempat nike, aku malaekat saq teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bagian ajal kamu, saq aran ajal nike adalah batas idup. Lamun wah dateng batas idup nike, sehingge malaekat nike macem masyrik magrib, ndeqn bete san yaq bau temunduran idup nike mane-mane sedetik, mane-mane semenit, laguq ndeq naraq masih sise, ie isiq malaekat saq keempat. Nah, nikilah saq yaq terjadi eleq saat pelungguh tiang atao sai pun juaq saq sekarat, termasuk tiang Ustaz Mustaqim, ie wajib pasti entah yaq sekarat, nggih. Nah, niki wajib yaq terjadi, yaq dateng empat malaekat. Saq jari urus rezeki bebadaq entan rezeki tuah beq, saq jari urus inem bebadaq entan inem tuah beq, saq jari urus napas bebadaq bahwe napas tuah tutuq wah beq, saq jari urus ajal bebadaq wah ajal tuah dateng maraq nike. Ie dateng juluq sendeq neman nyawe niki tesogolan langan dalem awak. Laguq perjalanan saq sekarat nike kurang lebih maraq misal saq tidem buq ngimpi niki. Mesaq saq sekarat nike doang, ie saksian malaekat nike saq dateng bebadaq nike. Lanjutlah, Pak Akis. Ah, dia ni. Kemudian masuk atas oleh malaikat Kiraman Katibin daripada pihak kiri kanan dan daripada pihak kiri malaikat azab. Nah, sesampun nike, demen wah margi malaekat saq empat baruq nike. Malaekat saq jari urus rezeki, malaekat saq jari urus aiq, malaekat saq jari urus napas, dait malaekat saq jari urus ajal nike, buq saq selanjutne dateng adalah malaekat Kiraman kance Katibin. Dateng laiq panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Berkata malaikat yang pada kanan, "Assalamualaikum, hai hamba Allah." Akulah malaikat yang diwakilkan dengan amal engkau yang baik. Dateng malaekat Kiraman langan kanan ucapan salam tipaq panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Aku malaekat saq tetugasan isiq Allah Subhanahu wa Taala jari tukang catet amal atao pegawean-pegawean saq solah. Maka dikeluarkan akan sohifah yang bercahaya, maka dilentang akan dia atasnya. Nah, ie ten sogolan siq malaekat Kiraman nike. Catetan amal pegawean saq solah eleq baruq tebaleq sampe sekarat nike. Eleq sopoq kertas saq bercahaye saq solah kertas nike, nah, ie buq toloq eleq sedin panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Tentu pelungguh tiang saq ngerebuk saq nyaksian nike ndeq serioq, karena alam nike wah ie bede alam sekarat kance alam dunie niki. Maka berkatanya tilik pada amal engkau, maka pada ketika demikian itulah suka dan manis mukanya. Ie tao seneng cemoh kemos roh nyawe panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Saq serminan, saq serioqan catetan amal pegawean saq solah-solah nike. Kelebet seneng saq saksian catetan amal pegawean saq bagus-bagus nike saq teserahan isiq malaekat Kiraman nike, sendeq neman tecebuk nyawe nike. Dan berkata malaikat yang pada pihak kiri, "Assalamualaikum, hai hamba Allah, akulah yang diwakilkan atas amal engkau yang jahat." Nah, malik dateng malaekat Katibin lengan kiri. Ie jari wakil Allah Taala, jari tukang tulis, tukang catet amal-amal pegawean manusie saq lengi-lengi. Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Aku ne malaekat Katibin, tetugasan isiq Allah Subhanahu wa Taala, jari catet, jari tulis amal lengi, amal lengi saq wah gaweq, eleq baruq baleq sampe detik ni. Maka dikeluarkan sahifah yang hitam. Nah, ie tong kesogolan kertas amal nike ie bidang kuseng kurang aran jaq dose, catatan dose nike. Maka berkata, ya tilik olehmu padanya, maka pada ketika demikian itulah mengeluarkan peluhnya. Nah, ie tong lile melu ndeq tao unin angen nembak kenyem panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike, tatkale tebeng serioqan amal-amal pegawean saq lengi-lengi nike. Mawinan nike pelungguh de tiang niki mumpung saq masih kesempatan, masih tekican idup siq Allah Subhanahu wa Taala, silaq tiang iring pelungguh de sami tengiring kereng-kereng amalan istighfar. Adeq saq teapus siq Allah Subhanahu wa Taala selapuq catetan-catetan amal pelungguh de tiang saq lengi-lengi nike. Sengaq mau tidak mau, mele ndeq mele, pasti tiaq teperitoqan lemaq catetan-catetan amal saq lengi-lengi nike. Eleq baruq tebaleq sampe sakaratul maut nike, ie yaq kesuruq serioqan eleq waktu saq sekarat nike. Nah, ie tao kembak kenyat lile melu teleq ruen catetan dose-dose saq wah tegaweq nike. Lamun serioqan catetan amal-amal saq solah nike, jaq ie tao ketemoh seneng kelebet ndeq tao unin angen isiq bahagie. Sengaq ie tebace sopoq mase ket sembahyang berjamaah, sopoq mase nike tengaji, sopoq mase ket tezikir, maraq nike leq amalan-amalan saq solah nike. Napi leq amalan-amalan saq lengi nike? Napi jage dose salaq saq sampun pelungguh de tiang gaweq eleq baruq tebaleq sampe mangkin niki? Besilaq adeq saq teampuni, adeq saq teapus siq Allah Subhanahu wa Taala, tengiring kuat-kuat amalan kalimah istighfar. Tetunas ampun ojok Allah Subhanahu wa Taala, sengaq Allah Taala Ie Maha Pengampun. Berembe pun kebeleq dose salaq saq pelungguh de tiang sampun gaweq, ampunan Allah Taala ie lebih luas lagan dose saq sampun pelungguh de tiang gaweq. Bahkan iblis sekalipun lamun yaq mele tobat, yaq teampuni siq Allah Subhanahu wa Taala. Eleq jaman Nabi Allah Musa, iblis sampun dait Nabi Allah Musa, "Eh, Nabi Musa, kan side tao ngeraos kance Neneq, ie bedoe pangket Kalimullah. Becobaq endengan ketuanan Allah Taala, adeq piaq tobat, mele ndeq ie ampuni dose siq Allah Taala." Nah, kemudian munajatlah Nabi Allah Musa nunas ojok Allah Subhanahu wa Taala, sampeang kemeleq iblis nike. Tejawab isiq Allah Subhanahu wa Taala. Sai pun juaq saq mele tobat, ie terimaq hate iblis, laguq syarat naraq sekeq. Suruq iblis seno lalo sujut ojok kubur Nabi Adam. Pasti ie terimaq tobat, ie malik Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ie unin tebadaq iblis nike isiq Nabi Allah Musa. Oh, teterimaq tobat iblis, laguq syarat lalo sujut ojok kubur Nabi Adam. Laguq gedaq kedue balung iblis. Nike idup doang ndeq mele sujut, apalagi nane suah mate teka sujut. Ndeq kapal ie tobat. Nah, ie ni. Nah, niki lah bukti Allah Subhanahu wa Taala Maha Menerima Tobat. Besilaq teguneang sise-sise umur niki, lueq-lueq entan tobat, lueq-lueq entan tebace istighfar, tunas ampun ojok Allah Subhanahu wa Taala, sengaq lamun sugih belum tentu lamun mate jaq ie pasti. Kemudian menilik ia ke kanan dan ke kiri karena takutnya membaca sahifah itu. Nah, adeq ndaq terjadi maraq niki, maraq basen ulama sakaran kitab Kasyful Ghaibiyah niki. Ie lan cengar-celingor. Saq nike laloq sekarat nike, waktu bace catetan pegawean atau amal saq lengi-lengi nike. Lile melu macem andan, celengaq-celengok maraq nike. Maka menggulung oleh malaikat, maka mencempaya akan dia atas bantalnya. Nah, ie pun tegolong siq malaikat tentang amal-amal saq lengi nike. Ie pun tesebetan siq malaikat catetan amal-amal saq lengi nike leq atas galem. Kemudian berpaling malaikat itu, maka masuk malaikat maut daripada kanan malaikat rahmat dan pada pihak kiri malaikat azab. Nah, nikilah ie pun tame malaikat maut saq tetugasang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari jemput roh nyawe atao jari cabut roh nyawe. Saq baruq saq pertame empat malaikat, saq kedue dateng malaikat kiroman katibin. Nah, selese nike, ie pun dateng malaikat maut. Malaikat maut nike teiring isiq malaikat masih. Araq malaikat eleq kanan teparan aran malaikat rahmat, terus araq malaikat pengiring eleq kiri teparan aran malaikat azab. Ndeq bine maraq Ustaz Takim niki. Eleq kanan araq kakanda Ustaz Muhammad ibarat malaikat rahmat. Eleq kiri araq tiang ibarat malaikat azab. Ustaz Takim ibarat malaikat maut. Maraq nikilah kurang lebih adeq jelas paham. Lanjut. Setengah daripada orang yang dihela nyawanya dengan hela yang sangat. Nah, sebagian panjak Allah Ta'ala saq sekarat nike araq saq tecabut nyawe. Ie tecabut entan nyawe nike napi-napi, lamun tecabut nike ie sakit doang, nggih. Ndeq bine maraq care laeq kelueq semeton jari pelungguh de tiang saq tale tambah eleq kebon lueq, bemusim panas, betembut tambah nike harus tepasang kude-kude, betinjal entan tembut sengkar begertes. Maraq niki saq araq tecabut. Nah, niki saq pertame. Kemudian setengah daripada mereka orang yang ditinggalkan akan sebagai tinggal, dan setengah daripada mereka orang yang diambil nyawanya mudah akan sebagai mudah. Nah, saq kedue pengelampan panjak Allah Ta'ala saq sakaratul maut nike, jaq ndeq napaq lelah, ndeq napaq tecabut, ndeq napaq tejemput. Nah, niki roh beliau-beliau niki jari ndeq bedait isiq tiang pelungguh niki. Nah, saq ketelu jaq ie tejemput. Ndeq napaq tecabut, ie tejemput. Engkah tokol doang malaikat tejulu songkol nyawe nike dengan seneng cemoh maraq nike. Sehingga selame nyawe nike ndot eleq dalem awak nike, selalu kadu awak nike gaweq pegawean-pegawean saq solah, buq nyawe nike selalu rindu bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq enggaq-enggaq langan yaq bedait kance kekasih saq lalo rinduan, saq lalo kangen Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui kematian. Ie rindu ndeq napaq lelah tecabut, ie sogolan diriq jari siq nyawe nike karena isiq rindu bekangen melet bedait kance Allah Ta'ala saq tetep nerinduan, saq tetep kangen nike. Maka apabila sampai roh itu akan halkum mengambil oleh malaikat akan rohnya. Ia daripada ahli bahagia. Nah, kemudian perjalanan sakaratul maut nike, napi bilen saq wafat atau saq sekarat nike adalah panjak Allah Ta'ala saq beriman. Ie berlemah lembut, bersopan santun care malaikat maut saq jemput roh nike. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwe saq tenang, roh nyawe saq nyaman, irji'i ila rabbiki, uleq ojok Neneq kamu, radiyatan mardiyah, dalem keadaan kamu seneng, Allah Ta'ala seneng. Fadkhuli fi ibadi, Bu tame eleq dalem golongan kelompok panjak Allah Taala. Wadkhuli jannati, tame ojok dalem syurge Allah Subhanahu wa Taala. Niki saq terjadi tipaq panjak Allah Subhanahu wa Taala saq beriman atau umat Islam. Maka jika ada daripada ahli celaka diserukan malaikat azab dan diserahkan nyawa itu kepadanya. Nah, dengan waq sambut nyawe panjak Allah Taala saq beriman nike isiq malaikat maut, nah, ie pun serah ojok malaikat saq pengiring saq araq eleq kanan nike, ie saq teparan aran malaikat rahmat. Laguq napi bilen saq mate nike dengan kafir panjak Allah Taala saq ndeq beriman saq kafir, ie tecabut model nyawe nike maraq saq sampun tiang aturin baruq nike. Demen waq sugul nyawe lengan dalem awak nike, teserah tipaq malaikat saq eleq kiri, malaikat maut, ie tekene malaikat azab. Azab nike arti tukang sikse. Ie lain serah nyawe-nyawe panjak Allah Taala saq kafir nike isiq malaikat maut. Maka bersyukurlah pelungguh tiang saq jari umat Islam saq beriman. Tentu demen waq sugulang nyawe niki siq malaikat maut lengan dalem awak niki, lain yaq teserah siq malaikat maut adalah malaikat rahmat. Lamun waq teserah ojok malaikat rahmat, ie tande bahwe pelungguh tiang niki yaq selamet ke akhirat. Maka mengambil oleh malaikat akan ruh itu, maka nyawa naik dengan dia kepada hadirat Allah Ta'ala. Jika ada daripada nyawa ahli bahagia. Nah, demen waq sugulan isiq malaikat maut nyawe panjak Allah Taala saq beriman, nyawe umat Islam nike lengan dalem awak. Kemudian serah isiq malaikat maut ojok malaikat rahmat. Nah, bu tejauq ulah taek roh nyawe nike menghadap Allah Rabbul Alamin. Maka firman Allah Ta'ala, "Kembali oleh kamu akan dia kepada badan hingga menilik ia barang yang ada ia daripada jasadnya." Demen waq sampe hadapan Allah, roh nyawe panjak Allah Taala saq mate nike tejauq isiq malaikat rahmat. Dengah suare isiq malaikat rahmat. Jauq tulak malik nyawe ie ojok bale, adin taoq berembe ruang pengelampan awak, berembe care tantaton awak ke bale nike. Nah, niki basen ulama saq karang kitab niki. Ie tejauq malik tulak nyawe mayit nike ojok pekarangan nike, ojok bale nike, mbe taoq mayit saq tepelonjur nike. Kemudian dibawa turun oleh malaikat itu dan serta malaikat ruh, maka dihantar oleh mereka akan dia pada pertengahan rumahnya. Nah, demen waq temanikang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat rahmat saq jauq turun nyawe panjak Allah Ta'ala saq wafat atau meninggal dunie nike. Nah, ie bu jauq turun isiq malaikat rahmat ojok pekarangan, ojok pegobokang mayit nike, mbe taoq tepelonjur jasad nike, sehingge ndeq naraq ndeq taoq siq roh nyawe mayit nike. Mbe keluarge saq susah, mbe keluarge saq seneng, mbe saq cemoh, mbe saq sedih, mbe saq dereq, mbe saq nangis, mbe siq taoq selapuq. Laguq perjalanan mayit niki maraq kayen dengan ngeraos dalem impi. Kance pire pun tokol kesedin dengan saq ngimpi nike, ndeq dengah ape unin ngeraos leq dalem impi nike, timaq sedin biwih entan tokol. Maraq nike lah perjalanan mayit saq mate nike. Nah, bu mawinan nike lamun taoq maraq niki base leq kitab niki, sampunan tebae yaq bikas macem care, macem entan, wetut saq pade dateng belangan. Silaq temilu berduka, temilu tunasan almarhum, almarhumah sendene belangan nike ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tekican rahmat, adin saq teampuni dose salaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait leq dalem saq belangan nike lamun bau adin dalem keadaan suci langan hadas kodeq maupun hadas beleq, adin berwudu bae care nggih. Betedoe saq lain belangan nike. Nah, maraq nike lah adat pelungguh tiang jari umat Islam, leq dalem saq lalo melayat atau lalo belangan. Maka menidaiakan orang yang duka cita atasnya dan akan orang yang tiada duka cita atasnya. Nah, niki kan malik sampean siq Bapak Hakim niki bahwa roh nyawe mayit nike ie taoq, ie wikanan, ie serioqan. Sai leq antare keluarge nike saq susah, sai leq antare keluarge nike saq seneng leq kematian almarhum, almarhumah nike. Kemudian ditinggalkan jenazah itu pada kuburnya, maka menyuruh Allah Ta'ala bahwa kembalikan ruh itu kepada jasadnya. Barang yang ada dahulu di dalam dunia. Nah, demen wah tejauq mayit nike ojok kubur, teturunan leq liang lahat, begaleng tanaq, betembok tanaq, beratep tanaq. Selese wah tetumput nike, ie ton bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat rahmat saq jari tukang ngisi roh nike. Hai malaikat rahmat, jauq jok alam kubur roh nyawe panjak tie. Betamaq roh nyawe tie ojok dalem awak maraq entan saq idup leq dunie. Sengaq ie bertanggung jawab mengenai roh nyawe nike. Sengaq nyawe atau roh niki ibarat sopir, awak niki ibarat mobil. Bu ie teketuanan wah berembe care sopiran mobil niki, leq baruq balik sengken mati. Tentu saq bertanggung jawab nike adalah sopir. Nah, ie pun tekembalian nyawe niki ojok dalem kubur. Telah berkata setengah mereka itu dijadikan roh pada jasadnya seperti barang yang ada ya dahulunya. Kemudian duduk ia dan ditanya akan dia. Nah, leq deriki terjadilah perbedaan pendapat ulama. Sebagian ulama berpendapat bahwa tetamaqan nyawe niki malik ojok dalem kubur maraq entan saq idup leq dunie piran. Nah, pendapat ulama saq sebagian saq lainan malik, tetamaqan nyawe nike ojok dalem awak, laguq engkah dade maraq nike. Berkata setengah ulama adalah soal itu bagi roh jua tiada jasadnya. Nah, malik ulama saq selanjut berpendapat, ie toloq roh nike leq antare bungkus nike kain kafan nike dait awak, ndeq napaq tetamaq ojok dalem awak. Sengaq saq yaq bertanggung jawab adalah roh, ndeq napaq awak. Ie base ulama. Telah berkata setengah mereka itu, masuk roh itu pada jasadnya hingga dadanya. Nah, nikilah ruan perbedaan-perbedaan pendapat ulama maraq saq sampun tiang aturan baruq nike. Sebagian ulama berpendapat, tetamaqan roh jok dalem awak maraq entan sewah idup leq dunie. Kemudian ulama saq lainan berpendapat, tetamaqan roh engkah dade. Kemudian ulama saq lainan malik berpendapat, toloqan roh leq antare kain kafan leq awak, ndeq napaq tetamaq ojok dalem awak. Sengaq saq yaq bertanggung jawab adalah roh, ie pendapat ulama. Dan pada tiap-tiap yang demikian itu sungguhnya telah datang dan yang sahih di sisi ahli ilmu. Nah, laguq napi pun perbedaan-perbedaan pendapat ulama saq sampun kesampean baruq nike, saq jelas, saq pedas menurut ahli ilmu, sampun tesebut nike leq dalem sopoq asar atau pendapat. Bahwa ikrar oleh hamba itu dengan azab kubur dan jangan masygul ia dengan kaifiatnya. Nah, napi pun perbedaan-perbedaan pendapat ulama saq baruq nike masalah roh nike, apakah yaq tetamaq malik ojok dalem awak atau ndeq leq kubur nike, saq wajib pelungguh tetiang yaq yakini ndeq tekanggo raguan sekediq-kediq adalah mengenai nikmat kubur dait azab kubur, ie wajib hukum pelungguh tetiang niki yaq nyadu percaye ojok nikmat kubur maupun ojok siksaan atau azab saq araq leq kubur. Nah, sengaq leq kubur nikelah bahase lain teparan aran barzah. Barzah nike makne dinding saq sanget tebel, ndeq tao ojok akhirat, dait ndeq tao tulak ojok dunie. Bu salah sopoq leq antare due taoq, taoq yaq lentih jelo kiamat leq barzah nike, saq ndeq tao ojok akhirat, ndeq tao ojok dunie. Lamun ndeq kebon surge taoq yaq lentih, jaq pasti longkang nerake. Do taoq yaq lentih jelo kiamat. Bu misal longkang nerake taoq yaq lentih, bu kali 1000 taun jelo kiamat. 1000 taun bae ngongker leq longkang nerake. Nah, ie taoq perlu sebagai anak jari keluarge saq alim saleh, saq iniq nerohan pelungguh tetiang maraq entan keluarge saq deriki, keluarge almarhumah ibunda tiang Inaq Rusnan binti Amaq Semar niki. Nah, niki sopoq perjuangan, sopoq usahe, nggih. Insya Allah yakin pelungguh tetiang niki bahwa roh nyawe ibunda kami Inaq Rusnan binti